nang natayo eh. Halika na, siya natayo. Ah, ning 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 ning. Tayo na. O, tayo na. Ting ning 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 ning. Ayaw na. Kiss mo. Ning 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 ning. Ah, siya tayo na. Oh? Nahilot. Gusto ka ganito. Manan. Kulit mo eh. Oh, ano? Close open. Ano ba ginagawa ni Kari kanina? Ginaganon. Oh, ba't hindi gumagano kanina? Oh, gusto mo tumayo? O, siya tayo na. Okay. Wag na, babalian naman eh. Oh. Oh. Pag nabalian yan.